fahe tiha nia substituisaun balu, ne'ebé substituisaun ha'u sei permite, mas novas propostas não. Para ita-boot sira fundamenta, governu aseita, la aseita, i ita bele aprova. Ne'ebé ho respeitu tomak, ida-idak haree ba nia dokumentasaun, ha'u lembra katak iha sesta-feira ita to'o iha, espera, deixa abrir o documento. Chegamos ao Ministério da Saúde liu tiha ona. Ita prepara ba tuirmai, señora sekretária, haree mós ho propostas. Enkuantu ita prepara, ha'u espera katak membru, distintus deputadus sira bele kompleta ita-nia sesaun ohin nian. Antes de hahú, tenho um pedido, ponto de ordem, senhora deputada Lídia Norberta. Obrigada. Bondia ba Prezidente, ba Primeiru-Ministru, senhores membros do governo, ho kolegas deputadus, maluk rona-na'in sira. Atu fó hanoin de'it, Prezidente, ita iha ezekusaun inu nasionál ka lae? Tanba ohin be narsa. Ok, di'ak. Obrigada. Ita la iha tanba ohin continuação do debate, ne'ebé ha'u halakon ita-nia upacara. A senhora secretária pode proceder à leitura do Ministério da Educação. Tenho uma proposta, número 17B. Obrigada, senhora Prezidente. Bondia. Bondia, senhora Prezidente, vises-prezidente, kolegas deputadus, senhor Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru i elenku governamentais tomak, no mós ba audiénsia sira hotu ne'ebé akompaña hela transmisaun direta ba diskusaun Orsamentu Jerál do Estadu retifikativu ba tinan ida-ne'e. Ita hahú ita-nia traballu ba ohin ninian, ita tama ba iha liñas ministeriais sira, ita hahú ho Ministériu da Edukasaun. Ministério da Educação, salários e vencimentos, mantém, bens e serviços correntes, 9.693.105 dólares, transferências públicas, 4.802.080, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém. Total, 117.173.030. Iha proposta ida, proposta 17B, títulu Ministério da Educação, Programa Funcionamento e Desenvolvimento Institucional, dotação inicial, 15.370.303, husu atu halo alterasaun, hasai tiha 15 mil, dotasaun finál, 15.355.303. Mai husu, mai tau fali iha nafatin Ministériu da Edukasaun, maibé bá fali iha programa ensinu báziku, ho dotasaun inisiál 72.681.069, husu altera tan, diminui tan iha ensinu báziku nian, 3.636 dólares, dotasaun finál 72.677.433. Tau iha programa ensinu báziku, dotasaun inisiál 72.677.433, aumenta tan 1.080, dotasaun finál 72.678.513. Tuirmai, despeza ba subsetór Administrasaun Sentrál por klasifikasaun orgánika estruturada por programas, iha títulu Ministériu da Edukasaun, programa Edukasaun Pré-Eskolár. Ho ninia dotasaun inisiál 7.441.728, aumenta 1.025, dotasaun finál 7.442.753. Tuirmai nafatin iha Ministériu da Edukasaun, iha ensinu sekundáriu vokasionál jerál no tékniku, ho dotasaun inisiál 21.360.966, husu atu altera, aumenta tan 16.531 dólares, dotasaun finál 21.377.497. A deputada proponente, Mariquita Soares. Obrigada, Prezidente. Muito obrigada, senhora secretária. Ha'u fó kedas ba deputada proponente, halo favór atu fundamenta. Obrigada ba oportunidade. Bondia ba ita-boot, kompozisaun da meza, kolega deputadu sira. Bondia mós ba señór Primeiru-Ministru ho ministru sira hotu, audiénsia tomak. Dadeer di'ak ba ita hotu. Iha proposta alterasaun ida-ne'e, ami halo ho objetivu atu proteje programa importante sira iha setór edukasaun, liuliu iha ba ensinu pré-eskolár, ensinu báziku no ensinu sekundáriu jerál no tékniku vokasionál. Hanesan Ministru Edukasaun rasik hatete iha audiénsia públika, redusaun orsamentu ba programa hirak-ne'e bele fó impaktu boot ba formasaun profesores, aprendizajen estudante sira no kontinuidade programa edukasaun iha territóriu tomak. Durante fiskalizasaun ne'ebé komisaun realiza iha fulan tolu liubá, ami kontinua haree katak setór barak seidauk iha kondisoens adekuadus ba ensinu no aprendizajen. Iha eskola balu sei falta profesores, falta materiais dedikativus, no estudante sira no enfrenta difikuldade atu aprende ho di'ak. Situasaun ida-ne'e hatudu katak setór edukasaun presiza apoiu no investimentu liután. Ho nune'e, ami la konkorda atu hamenus orsamentu iha programa esensiál tolu, hanesan ensinu pré-eskolár, ensinu báziku no ensinu sekundáriu jerál, tanba programa hirak-ne'e maka importante liu ba preparasaun jerasaun foun no futuru nasaun nian. Ho nune'e mak proposta ida-ne'e atu propoin hodi halo redusaun de'it ba iha atividade ne'ebé la prioridade ka la iha impaktu diretu ba ensinu aprendizajen, karik hanesan viajen ba estranjeiru no atividade balu ne'ebé maka realiza labele, hanesan viajen ba estranjeiru sira-ne'e ita bele ko'a, maibé osan ba ensinu pré-eskolár, ba ensinu sekundáriu sira-ne'e importante tebes. Tanba realidade ita haree hatudu daudaun fiskalizasaun kraik ne'e, agora daudaun profesór sira de'it mós, kandidatu profesór sira de'it mós ba uma ba sira la iha, sira-nia eskola mós, sira-nia saláriu mós seidauk selu, maibé ita ko'a tan tiha ida-ne'e, ne'e impaktu boot ba sira-nia aprendizajen. Tanba ne'e mak ha'u husu ba Primeiru-Ministru bele tau atensaun ba asuntu edukasaun ninian. Iha edukasaun ninian ne'e, ministru rasik mós preokupa. Tanba ne'e impaktu boot duni ba aprendizajen sira ne'ebé mak iha kraik. Obrigada wa'in. Ha'u espera katak Primeiru-Ministru bele tau konsiderasaun ba ida-ne'e. Obrigada. Muito obrigada, senhora deputada. Ha'u fó kedas ba governu, señór Primeiru-Ministru, tempu ita-boot sira-nian iguál hodi intervensaun. Obrigada, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru. Ha'u-nia respeitu ba Señora Prezidente do Parlamento Nacional i Vise-Prezidente do Parlamento Nacional, Señór Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, no membrus governu tomak, ilustres deputadu, deputada sira mak ha'u respeita. Uluk nanain hakarak hato'o apresiasaun boot ba ilustre deputadu sira, ne'ebé mak fó atensaun boot tebetebes mai Ministériu Edukasaun durante ne'e, ami komprende tebetebes ita-boot sira-nia preokupasoens, liuliu ba señora deputada ne'ebé mak foti asuntu ne'e, importante tebetebes, maibé hakarak hateten de'it katak depois de halo korte sira-ne'e hotu, Ministériu Edukasaun halo ona ezersísiu interna ida i hola responsabilidade tomak atu garante repoin fila fali orsamentu sira ne'ebé mak agora halo kortes ne'e, ho ida-ne'e, Ministériu Edukasaun ami hanoin katak ami konkorda de'it ho proposta sira ne'ebé mak ohin, ne'ebé mak governu propoin mai, ami mantein ho pozisaun ida-ne'e, i hanesan ha'u dehan tiha ona katak ami koko halo ezersísiu interna i iha posibilidade barak, hanesan ohin señora mós sujere atu halo redusaun iha viajen estranjeiru, ha'u hanoin la'ós viajen estranjeiru de'it, viajen lokál mós ami presiza halo mós kortes ruma iha ne'ebá, i iha mós item balu mak fó posibilidade ba ami atu halo kortes. Por ezemplu, iha proposta ne'e mensiona kona-ba profesór eskola CAFE. Tuir protokolu ne'ebé mak Ministériu Edukasaun Timor-Leste ho Ministériu Edukasaun Portugal halo, katak profesores portugueses, tuir loloos, sira komesa hanorin iha Timor-Leste iha mês de janeiro, início do ano letivo. De facto, prosesu iha Portugal ne'ebé mak lori tempu, entaun chegada dos professores ne'e faseadamente. Iha mês de janeiro mai 20, mês de fevereiro mai 20 e tal, hanesan ne'e. Entaun, iha ne'e, iha mós, iha rezervas orsamentu ne'ebé mak Ministériu sei bele jere hodi responde ba parte sira ne'ebé mak halo kortes ona. Obrigada barak. Muito obrigada, senhora ministra. Ha'u fó ba intervenção dos deputados, ha'u taka ona. Tanba já estamos aqui nove deputados para a mesma matéria e quase bancada hotu-hotu iha. Ne'ebé, de seguida, dou a palavra ao senhor deputado Gabriel Soares. Obrigado, senhora Presidente. Muito bom dia, Excelência Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, membru do Governu sira hotu, kolegas deputadus, povu doben Timor-Leste. Ha'u haree mós ba iha proposta ida-ne'e, hanesan preokupasaun deputadu sira-nian, maibé atu hatete de'it ba Exelénsia Primeiru-Ministru, Señora Ministra, katak iha audiénsias, audisaun ho Ministériu Tutela, informasaun ami simu klaru. Kuandu ita temi dehan alterasaun, ida-ne'e hanesan mós mudansa. Maibé apresia mós ba Exelénsia Ministra tanba bele kontribui ona ba iha situasaun ne'ebé mak Estadu i nasaun hasoru. Mezmu uitoan, maibé bele kontribui. I apresia mós tanba bele halo fali ezersísiu internu orsamentu ministériu nian oinsá atu responde situasaun ne'ebé mak hanesan reprezentante do povu sira ou sosiedade preokupa. Maibé atu hatete de'it, relembra de'it mós katak sin, edukasaun ne'e nia área boot tebetebes, husi nasionál tama to'o kedas área estremamente remotas. Ministériu ida ke boot tebetebes. Sempre iha preokupasaun. Maibé, husi preokupasaun sira-ne'e, ami mós haree katak ministériu konsege rezolve buat balun ne'ebé maka uluk pendente, uluk ita haree ladún fó dalan, maibé hanesan rekrutamentu profesores sira. I iha eskola tékniku vokasionál ho ensinu sekundáriu jerál sira, Exelénsia Primeiru-Ministru, ita, ami bá iha eskola, ami observa eskola sira balun, sira iha ensinu prosesu, ensinu aprendizajen uza daudaun ona eletróniku. Mestre sira uza ona be projetór oinsá atu hato'o matéria ba ita-nia oan sira. Iha progresu balun mós. Iha balun ita presiza atu hadi'a. Tanba ida-ne'e maka ha'u-nia kolega deputada, loos duni, buat sira-ne'e ita hotu nia responsabilidade, mas se ita hetan ona esplikasaun klaru, di'ak liu, ita retira proposta, ita vota ba PPL ne'ebé maka governu aprezenta mai. Obrigadu. De seguida, dou a palavra à senhora deputada Sánsia Paixão Bano. Obrigada, Prezidente. Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál, mak ha'u respeita, komisaun meza, Señór Primeiru-Ministru, membru do Governu tomak, maluk deputadu sira hotu, povu doben Maubere, bondia ba ita hotu. Ha'u atu reforsa de'it proposta alterasaun no redusaun ba orsamentu ne'e relasiona ho Ministériu Edukasaun. Ho nune'e ha'u haree katak iha orsamentu retifikativu ne'e liuliu Ministériu Edukasaun kuaze ko'a mak orsamentu programa esensiál nian. Liuliu iha ensinu sekundáriu jerál no tékniku vokasionál ho montante 10.304. Tuir loloos, programa esensiál sira-ne'e governu labele ko'a. Liuliu ba ensinu tékniku vokasionál nian. Tanba ita hotu hatene katak setór edukasaun ne'e hanesan be investimentu importante ida ba futuru povu no nasaun Timor-Leste nian. Bainhira mak programa fundamentais sira hetan redusaun orsamentál, iha ne'e ita bele fó impaktu boot ba kualidade aprendizajen estudante sira. No preparasaun profesores sira, liuliu ba dezenvolvimentu rekursu umanu iha ita-nia nasaun ida-ne'e. No atualmente ita hotu hatene katak ita seidauk iha númeru sufisiente liuliu ba profesores sira. I ida-ne'e, i liuliu iha área vokasionál, tékniku vokasionál ho ensinu sekundáriu ne'e, tanba ne'e importante tebes ba programa formasaun profesores sira. Ha'u mós haree katak iha sentru aprendizajen eskola balu, ezemplu, hanesan eskola kafé, ne'ebé mak sira iha atividade estrakurrikulár. Iha ne'ebá orsamentu programa sira-ne'e redús, entaun estudante sira barak mak lakon oportunidade atu aprende no dezenvolve sira-nia talentu. Ho nune'e, hanoin ida katak, ha'u rasik hakarak fó apoiu ba proposta ida-ne'e, i espera katak prioridade orsamentál sei fó liu ba programa ne'ebé diretamente garante direitu edukasaun nian no kualidade ensinu iha país ida-ne'e. Proposta ida-ne'e liu atu la liu, maibé ami mantein nafatin, i ami husu mós Señór Primeiru-Ministru atu hatene kona-ba asuntu ida-ne'e. Obrigada barak, Prezidente. De seguida, dou a palavra à senhora deputada Cristina Yuri Rebelo. Bom dia e obrigada, Senhora Presidente, ba membros da mesa, Sua Excelência Senhor Primeiro-Ministro, no membros do Governo sira hotu, senhores deputados, no povu Maubere. Ha'u uluk nanain hakarak atu hato'o ha'u-nia hanoin ruma, liuliu kona-ba proposta ne'ebé maka aprezenta husi bankada Fretilin ba iha edukasaun. Ha'u hakarak lori fila fali hanoin ruma ba Sua Excelência Señór Primeiru-Ministru, tinan 26 liubá, kuandu bainhira ita-boot nu'udar ema ida ne'ebé livre, ha'u kaer ita-boot nia liafuan ida, ita-boot hasai: "I promise as a free man to do everything to bring peace to my people and my country." My people, Señór Primeiru-Ministru, la'ós its people. Ba ha'u-nia ema, ha'u sei lori, ha'u sei halo buat hotu-hotu, todo posivel, atu hodi pás ba ha'u-nia nasaun no ha'u-nia ema. Edukasaun ne'e importante tebetebes, Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru. Nia sai nu'udar pilár fundamentál ba dezenvolvimentu nasaun ida nian. Se ita hateke ba labarik sira, hanesan ita baibain dehan, ita hateke ba futuru. Ami komprende katak, Señora Ministra, mai ho hanoin ida di'ak hakarak mós atu kontribui hodi rezolve mós situasaun krize ida-ne'e. Maibé labele arriska edukasaun. Ministériu sira seluk-seluk karik bele tetu hodi hanoin, hodi hamenus orsamentu, hanesan infraestrutura, por ezemplu. Maibé labele arriska liuliu kona-ba edukasaun i saúde. Peace, ita bele hodi ba ita-nia ema sira, kuandu bainhira ema hotu-hotu, ou pelumenus ema barak bele asesu ba edukasaun di'ak, ba saúde ne'ebé mak di'ak. Ida-ne'e mak ita dehan peace, tanba ema hotu moris ho hakmatek. Tanba ne'e, Señora Ministra nia esplikasaun ohin, ami rona, ami komprende ho sentidu ida katak hakarak mós kontribui ba situasaun ida-ne'e. Mas Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, dala ida tan, ami husu atu tetu fila fali ida-ne'e. Viajen estranjeiru la iha problema, mas Señora Ministra, viajen lokál kontinua bá, tanba ita-nia eskola públiku sira-ne'e mesak iha rai-laran de'it. Presiza duni iha viajen lokál balun ke ita tenke ser halo hodi monitoriza nafatin atividade edukasaun, hodi monitoriza nafatin lala'ok edukasaun iha baze. Tanba ne'e ami husu, ho hakraik an tan, nu'udar reprezentante do povu iha fatin ida-ne'e, atu tetu fila fali, liuliu orsamentu ba Ministériu Edukasaun. Tetu fila fali hodi di'ak. Muito obrigada. De seguida, dou a palavra ao senhor deputado José da Cruz. Obrigadu, Señora Prezidente. komponente da meza, Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru ho membru governu sira hotu, ilustres deputadu no deputada sira, audiénsia, povu maubere no buibere tomak, i saudasoens revolusionáriu. Sin, Señora Prezidente, Señora Ministra, Señór Primeiru-Ministru, ha'u sekunda nafatin ba intervensaun sira ne'ebé mak husik sira hato'o tiha ona katak husi proposta ne'ebé mak iha, hanesan Señora Ministra ho Señór Sekretáriu Estadu rasik i la fó informasaun serteza iha audiénsia públika, mai to'o iha fali iha plenária debate espesialidade nian. Iha kontradisoens uitoan. Maibé desizaun ne'ebé mak iha, ita haree desizaun ne'e mós ladún rasionál. Ladún iha ninia lójika uitoan. Defende orsamentu ne'ebé mak ba iha viajen estranjeiru i kortes fila fali viajen iha lokál nian. Ida-ne'e mak halo ha'u hanesan tetu didi'ak, pondera didi'ak para atu bele iha desizaun ida mais rasionál duké desizaun ida kontraprodutivu fila fali. Señora Ministra bele haree didi'ak. Ita-nia oan sira iha kraik, iha suku aldeia sira ne'ebá ne'e, sira-nia osan mak ita atu ko'a foti fila fali, mas defende fila fali ba iha viajen estranjeiru. Ko'a fila fali viajen lokál. Entaun se ko'a iha viajen lokál, signifika katak ita prioritiza liu atu viajen estranjeiru iha. Se hanesan ne'e, ita fó sakrifika fila fali programa prinsipál sira ne'ebé maka ita prioritiza ita-nia planu asaun anuál no planu orsamentu anuál. Se ida-ne'e maka akontese, entaun ita tenke revee fila fali ita-nia desizaun ne'e. Karik proposta ne'e iha dalan para atu fortifika polítika governu nian, ne'ebé maka atu reforsa no hadi'a setór edukasaun ba ita-nia sidadaun, ita-nia povu sira iha baze. Ha'u hanoin ida-ne'e presiza haree didi'ak, ha'u sekunda tebes ho intervensaun deputada Yuri.